Witajcie Rostomili Ludkowie w kolejnym epizodzie śląskich recenzji. Kaj recenzujemy wszystko, po śląsku i na śląsku. Dzisiaj chcemy wam trochę porozprawiać o hacharstwie, rojbrowaniu i zgobieniu jak za bajtla. Zanim ale przejdziemy do sedna, to pod ta tematyka mamy do was wyzwanie od mBanku. W związku ze zbliżającą się chnet premierą gry Saints Row jest nie jedno, ino dwa konkursy, w których idzie wygrać fajniste nagrody. Premiera gry będzie 23 sierpnia. My już nie poradzimy się doczekać po tymu, i że jest to gra z niepowtarzalnym sztimungiem i humorem, tą razem we Blank nowej odsłonie 9 dzielnic od miasta Santo Ileso, które to możemy podbijać razem z kamratami w kooperacji, odkrywać swoje miasto, budować imperium i moc się strzelać. Wyzwanie tekstowe, w którym musicie wybrać 5 fikcyjnych postaci, a opisać jak podbijocie miasto Santo Ileso, w którym rozgrywa się akcją od gry. I obych wziął tak: Gandalfa, Króla Artura, Homelandera, Czarnego Rycerza z Monty Pythona i Mario. Drugi konkurs to wyzwanie graficzne z użyciem Boss Factory, czyli aplikacyję, która pozwoli wam stworzyć postać Saints Row we farbach od mBanku. A sam mocie logo, byście zapomnieli, jakie to są farby. Jakie sam mamy nagrody? Społem w puli jest ponad 15 000 złotych, w tym gry we wersji cyfrowej na dowolną platforma i gadżety z Saints Row. Na stronie wyzwania mbanku.pl były i dość będą pojawiać się insze wyzwania od mBanku. Pamiętajcie, co by śledzić strona. mBank stworzył też specjalne konto do graczy, które pozwolą zgarnąć zniżki i rabaty na sprzęt i gry. Nie zapomnijcie kuknąć tukej. Wyzwanie trwało od 8 sierpnia, a na zgłoszenia macie czas do 4 września. No toż teroski lecymy z hacharstwem. No i przód klasyka dziecinnej łobuzerki. Łażenie na huby, czyli podkradanie owoców z sadów i ogródków. Szkodliwość społeczna nie była za wielgo, ale strach my mieli srogi. W razie co trzeba było poradzić gibko pitać. Jak już my są przy tych habaziach, nie idzie nie wspomnieć o robieniu bazy w krzokach. Każda ekipa z placu musiała mieć swoja baza, a fest trzeba się było napocić przy wyżynaniu tej trowy a inszych zielsk. Te roski za takie coś ekolodzy by nos żywcem zjedli. Bez to szanujcie zieleń. Richtig hachor musiał też poradzić obchodzić się ze bronią palną. Pukawka. Kąsek oberżniętej plastikowej flachy, luftbalon i trochę taśmy. Do tego nie potrzeba nawet patronów. Styknie jarzymbina, mały guzyk albo byle co i już szło prać do biksy choćby strzelec wyborowy. Dejcie pozór, nie celujemy nigdy w drugiego człowieka, bo możemy mu narobić fest krzywdy. Jak go domał o rynsztunku, to musi być i handgranat. Plastikowe jajco od Kindera, trochę bakpulwra i odrobina wody. Wszystko zawrzyć, poszelątać, ciepnąć, a gibko uciekać. Co by to zrobił zgobnik z placu, jakby nie mógł się kaś wspiąć, choćby na bele jaki murek, co by ino pokazać, jaki łon to jest wielgi as. Byli takie chłopcy, co mieli łopowoga przynieść z chałupy paczka sztrachecli, z których robiło się smoka. Widowisko fajne, ino jest jeden minus. Trochę krótkie, a mocnie bezpieczne. A po ogniu trochę wody, w to zwoznie ciepło balonem z wodą. Jak widzicie i sam tyż czadować pozór, prawie żech utopił kamerzysty. Trochę ale prostsze od ciepania balonem je ciepanie rzepami, które rosną bez maś wszędy. Dawało to moc uciecha, a no lepiej, żeś komuś takiego przylepiał, a on nawet o tym nie wiedział. Hachary też często radzi krążyli wele klopsztangi. Jako jest klopsztanga i co się na niej wyrobio, godali my już nie roz. Bez przykład we pierwszym odcinku recenzji, do którego was zaproszamy. A jak nie mieli nikaj klopsztangi albo była zajęto, to wystawali te gizdy po einfartach i w sumie pieron wie, co oni tam robili. A jak nie einfarty, to ostawała ławka. A co na ławce jak nie dubanie słonecznika? Albo siemek, albo jak w to woli słoniola. Ino takie hachary ostawiali po sobie mostych szubków, które ktoś niestety musiał posprzątać. Byli i tacy, których dziś nazwaliby my wandalami, czyli te pierony, które gryzmoliły roztomajte głupoty po murach. Często fes łożkliwe a wulgarne sowa i łobroski. Takiego to ino chycić za ucho, a przytargać do ojców. Na każdym placu pośród hacharów musowo pojawił się jeden kozok, co to zowdy się czymś po Asiu. Nie bał się nawet i graniu z ogniem. Musowo przy dziecinnym rojbrowaniu musi być prank domofonowy. Jak to wyglądało, każdy z was wie. A zresztą badejcie na to. Słucham. Chodzi panu lodówka? No ja chodzi. To fajno, nie? Hachary pieruńskie, ja ci dom, gówniarzu. Halo? Halo? Potrzebuje pan telewizor? Nie potrzebuję. To zaraz przyjdziemy po niego. I pieronie jeden. Słucham?
Dywany cygańskie. Nie chcę, do widzenia. Byli i takie bestie, które poradzili sztrachec lawciś w dzwonek, co by on durś dzwonił. A wiecie, jak to człowieka nerwowało? Kombinowało się też z fajercogami, choćby MacGyver i no co by tam nasztalować większo fojera. A jak któryś z kamratów miał piwnica, to się w takiej piwnicy robiło klub. A to, co się wyrobiało w takim klubie, to już nawet nie będziemy godać, bo to były roztomajte brewerie. Dużo by tak szło jeszcze wymieniać, bez toż dejcie nam znać, co wyście to rebrowali za dziecinnych lot. Dziękujemy wam pięknie za uwagę, jeśli radzi, żeście to obejrzeli, łostowcie nam prosimy łocyna. Nie zapomnijcie też o konkursie od Imbanku, do którego macie link w opisie. Patrzcie tam jako Pyrsk.